Ngobor kali ini kita dapat burung yang lumayan kawan. Dikarenakan cuacanya yang bagus, kali ini kita mau berangkat kawan. Setelah sampai spot ini kita langsung nemu satu burung kawanku. Nah kali ini kita langsung coba kolong aja kawan. Pas kita kolong kali ini burungnya kabur kawan. Nah ini kita nemu burung lagi, kali ini harus kena ya kawanku. Setelah kita coba kolong akhirnya kena kawanku. Nah ini dia penampakan burungnya kawan. Ternyata ini jenis kelaminnya betina kawan. Nah ini kita coba lepasin kolongannya dari burung kawan. Dan ini kita nemu satu burung lagi, cuma ini posisinya agak ke dalam ya kawan. Tapi nggak apa-apa ya kawanku, ini kita mau coba kolong aja. Dikarenakan posisi yang sangat sulit, ini burungnya lepas. Tapi nggak apa-apa lah, ini kita nemu satu burung lagi kawan. Pas coba kita kolong, ini juga lepas lagi kawan. Nah ini kita nemu lagi, cuma sama aja posisinya agak dalam ya kawan. Setelah berusaha semaksimal mungkin, ini akhirnya kita strike kena burungnya kawanku. Nah ini kita seneng banget kita dapat burung lagi kawan. Ini juga jenis kelaminnya itu betina ya. Nah ini kita coba lepasin ikatan kolongnya dari burung ya kawan. Nah lumayan ya kawan, kita dapat 2 ekor. Dan karena ini bukan burung target, jadinya kita rilis kembali ya kawan, katanya biar lestari. Tadi burung yang pertama kita rilis, ini burung yang kedua kita rilis lagi. Karena udah makin malam, kita mau istirahat dulu.